Arkadaşlar annemle ve kız kardeşimle bugün ormana geldik. Hem yürüyüş yapacağız hem de sağlıklı, ne deniyor bunlara, ağaç mantarları var. İmmün sistemini güçlendiriyor, bağışıklık sistemini. Neydi bunların ismi anne? Hindi kuyruğu mantarı mı? Bakın. Peki bunlara neye dikkat etmek gerekiyor? Hindi kuyruğuna benzer desen ve renge sahip. Genellikle kahverengi, gri, beyaz, mavi, turuncu, siyah renkleri bir arada bulundurur. Şeritler halinde birbiriyle karışmış renkleri vardır. Dış kenarları ise beyazdır. Yassı yuvarlak ya da yelpaze şeklindedir. İnce ve dalgalı. Üst yüzeyi yumuşak, alt tarafı daha düz, beyaz ve gözenekli bir yapıya sahiptir. Bir tarif gelir herhalde. Tabii ki. Bununla ilgili ekstra videomuz olacaktır. Bir yürüyüşün ardından bir kahvaltı yapalım dedik. Herkes bir şey getirdi, ben hariç. Kendini bir göstersene. Bu da benim bacım Kübra. Annemi üstten göstereyim. Çok tatlıdır, çok güzeldir benim annem. Az önce biraz da Ne bulduk anne? Kanlıca. Kanlıca mantarı bulduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, çok güzel. Tazecik göster bakalım bir. Evet, üstünü de gösterebilirsen eğer. Çok güzel. Yeşillenmesi normal mi? Normal. Yeşillenmiş ama içi tazecik bak. Evet. Yani sorun yok. Kanı da belli oluyor bu kanlıca mantarından. Bu çok taze olduğu için. Şurada da var bir tane. Poz vereyim mi? Bu eskimiş. Daha var mı? Bir yerden alacağım. Evet, burada ne var? Çam sakızı. Bir bakalım. Sakızı olmuş mu? Oo, çok güzel. Ağaca değdirmemeye çalışıyorum. Sadece sakızını alacağım. Sanırım şunlar da sakız değil mi? Hı hı. Oo. Evet. Tamam. Ben de başka bir faydası var. Her şeye faydası vardır. Çam ağacı ona da fayda olmaz mı? Gerçekten şanslı günümdeyim. Geçen sefer eşimle gittiğimde hiç bulamamıştım. Ama bu sefer buldum. Hem de gayet iyi büyükler.